Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Imbag ta makataray pay day ta tricycle ni Kwarog tuyang. Ay na, di mo aya makita nga aglag-tulag taon. Agasam nga may nagdaan ay day ta tricycle ni Kwarog. Unya raw, baka pati tanusan na pagluganan. Yak lakayat ya aglogan dita. Sika tuyang. Saan ka aglog-logan dita ah? Tambangan mo ag sakit ka. Ay na, badong, nagado dita at tricycle a paglugana. Naglalawa kan nagpipintas dapay. Nay. Si Mardegan yung tricycle ni Kwarog. Ay sas, igay pa'y tunga ti kalsada. Kita idurdurunan nga ipaigay. Ay, Kwarog! Ay. Pura maun day ta tricycle mau. Saanin nga gandar, ay! Diyak kaya natin tiyag biyahe ang gangin. Apay nga. Katawan damot ti tricycle ka. Asin na timangkat katawa. Datataba dong kan nanatuyang. Impok ka pa ni nanatuyang. Purak lakanon ti tricycle ka. Deng tumot na kita at tao nga awan maaramidan da na sayaan. Ilakok sa langan ni Jajang Shop ni tricycle ka. Ay. No. Inakilakaw. Saan po na? Hindi naklapdan ang gang. Ay, lapdan ka ah. Uy, yawan dagmat na kiti tatao. Gapoy ti tricycle ka. Mala, ikagarod ila ko ijijag shop. Ay, sana ang gang. Sayang mo ti tricycle ka. Ay, kakit ila ko. Saan nga raw? Nagbabawi account. Ay, dahito iti bagakan ka. Di mo nga min patpatyan. Nagiti madi amang mangag mo iti aglawlaw mo. Saan ko apat-pat yan? Saan ka nga agpaapik ta? Sige. Sana kun apa-apik tao. Urayan niya pa iti bagbagada. Naggapu kagayam ijay ilay, maray. Wan amaray tanapanak gimatang itilakaw. Nagluganam nga. Iti tricycle ni Kwarog Jay karag-karag at tricycle na. Na, di mo mat ibagati kasta tanaanos ni Kwarog nga gitultulod. Imbag man ta saan kayo anapir dyan ijay dalan. Adda makindi tay agsarda-sardang nang runa no tay pasangat. Makitam day ta. Angam nakaawid kami mo ta nasayaat. Kan may sa, pagsayaatan na naglugan kay ti tricycle ni Kwarog, bagkatan na dagiti kargam. Saan ka makangag iti reklamo? Ay namaray, jak kaya ti aglugan ijay tricycle ni Kwarog. Makapati tanos ti lati na. Wan, adalati na. Ang mabalin pa'y matapagluganan. Matlangin ti nakapila. Jeff, swerte. Ta nagpipintas at chicks dagiti sumungad. Ay, wine. Miss, papananyaw. Ijay ili. Ay, siyak ti nakapila. Aglugan kayaon. Ay, awan sa bali na nakapila. Ay, siyak lang, mate. Di mi kaya't taglugan iti tricycle mo, Kwarog. Apay ngay. Super daan mat. Mamansaan ti ba dumi? Ay, isan mo't pinunasak ti tugaw ti tricycle kaw. Itilangan sa bali ti pagluganan mi. Sige, dito'y kami nga aglugan. Pasensya ka, Jeff. Kada ito'y tricycle ko, ti kahit da pagluganan. Sige, aglugan kayo, taitulod kayo. Iyay. Kasanungay, Enteng. Problemado mo't taka anakam. Apay ngagpaisungag may sana katugaw ni Kwarog di taruar. Kasla na nagtipang panunutin na. Ala, ingka kasarita. Damagem no anya tinadagsan na parikot na. Kwarog, anya yak ti problema. Saan na kaya tapagluganan ti tricycle kaw, Angkal? Kasi no, di saan na mga yan? Dagiti babalasang Apay adi na kaya taglugan, kat no nagtaraki ka. Naglatlati ka nung amin ti tricycle kaw. No di na kaya taglugan, di ta tricycle ma.
Na kami alalakay tilugan mo. Di damot lakayat ti aglugan. Ha? Ni tatabadong tupay, apata malakay. Uyawan na ti tricycle kaw. Agudong kayo, mat, kukumare. Wan, maray. Agkukuyog tayon agudong kamat, maribanang. Ay, katuwan No? Siya, mapan ko igatangan ni badong ko iti kukod ti baka. Tay sa ti kayat na si dain. Si Kangay, marikwanang. Anyamot ti mapan mo gatangan, ijay ilay. Lakok Ay, kunak ano ko kudmat akas kan ni Marituyan. Kamay kayo aglugan ay. Itulog kayo. Ala, aglugan tayon iti tricycle ni Kwarog, kukumaray. Umay kan, marituyang. Yak kayat aglogan dita. Aglat-lati at tricycle. Agpili-pili ka, Marituyang. Marikwanang, intan, dua talaangan nga aglugan iti tricycle ni Kwarog. Naalay, mare. Narigat taguray iti tricycle. Yan tangay senior citizen kayaw. Ada discount yaw. Ay, agyaman kami, Kwarog. Oh, makitam, Marikwanang. Ada discount ta. Kan, intulod na tapay ni Kwarog dito'y papananta. Win nga rod, mare. Dagiti daduma at tricycle driver ka agpatingga dalaan iti sungadan. Saan da nga agitulod iti unag ti palengkay tamasadot da. Oh, at iti pasahim Kwarog. Umay da kamin tumo laang-alaan no madamdama Wang kagawad. Apaya si Marden ka dito'y tenga ti kalsada. Kat saan tapay mo't anak kasangpot ijay kabildatan. Agpatinggalaangan dito itiinted mo apasahim na natuyang. Kunak man no da discount ko ta senior citizen na. Awan ti discount kanya. Oo, apay nga ni Kwaraw. Adamot discount na no senior citizen. No di mo na yunan di pasahim, bumabakan. Ay nagloko kan. Papag naunakit dan kat nagadayo pa'y ijay kabildatan. Nayunan pa iti 50 di pasahim. Anya? No saan mo nayunan, bumabakan. Ay, jakla ko man nagluglugan dito'y tricycle mo. Just kay! Basta Kwarog, di mo partakan unay jak pataray. Tapno saan kaming agnervyos ka ni Marikwanang. Win nga rod sapay managnervyos kami. Na? Inanatuyang mo't deta malabsan tayo amagmag na. Unyag pa isaw. Kunak man no imunan nagawid. Tanaglugan itinapintas at tricycle. Na, igam na pailaan tay ginatang na akukod ti baka. Ala, sardengamon Kwarog. Ay kaasimay. Aw, nanatuyang. Apay amagmag na ka. Hay! Imbabanak jay Justy at tricycle driver. Nay, apay ngay. Kurang ka no jay inted ko apasahay. Iso a pinababana ka. Umay kalumugan na, maray. Wan, Marituyang. Umay kan, tanay, sumip ngatan. Saan ako nga agplitay, Kwaraw? Sana nanatuyang. Kita mantikin na singpot ni Kwarog, Mare. Wan ata si Dagmutla ang tinagluganak. Talaga ang nasingpot ni Kwarog, Marituyang. Ay, sige maray. Dito yakon balay may, tanay. Inak iluto da ito'y kukod, asidaan ni Badong Kaw. Sige, maray. Nala, itulod na kami matan, Kwarog. Nagbayag ka na nakitsinda, tuyang. Apay, mabisin kan. Katuwin na. Ay na, kasanaw. Jay nagluganak at tricycle. Pinababanak ijay tanga ti kalsada. Takurang kano jay inted ko apasahay. Apay nga minta naglugan ka kadagiti tricycle driver nga busadaw. Jak nga rod kaya taglugan ijay tricycle ni Kwarog akarag-karag. Si Kantupay kat di mo kayat. Mapan ka madamdama, iji barangay hall. Anya nga'y taramidek ijay. Kiti reklamom day ta driver Ay, talaga mapana. Wine, saan ta mabalin na palabsan dagiti kalukwan dagita tricycle driver? Makita mo day tayo na.
Uray karag-karag jay tricycle ni Kwarog. Na isang pit na kayo dito'y balay anatalgid. Ay katuwan inteng. Ada pa'y discount may ta senior citizen kami. Nagmayatin talaga anaanos ni Kwarog. Wen inlugan na pa'y ngarod ni Marituyang, idinakita na amagmag na nga agawid. Isu asan arumbang nga rekla-reklamo da pare ba daw kan Marituyang. Tani Kwarog aka-anakak. Iso, ti kasisingputan at tricycle driver dito kabildatan. Pudnaw takunam inteng. Kasisingputan at chiptanon. Agasem ngay day ka. Papa na Maray, Mapanak ije barangay hall, Maray. Agreklamo akman. asino man ang tiireklamaw. Jay tricycle driver a pinagluganak edi kalman. Pinababanak kitday. Sige, rumbang lang nga ireklamom dagita. Saan ang mabalay na bastalatan ibabada ti bakit akas kanyak ije tenga ti kalsada? Wen Ha? Nagngina pa iti siningir na kanyak apasahay? Sige, ibagam amin day taken ni Kapitan. Tapno maikatanda iti prangkisa. Wan, Maray. Maruwam dagita tricycle driver. Paayabam dito'y barangay hall jay driver nga irekreklamo, Kapitan. Talaga Ungtak, kenliktsura, no na nagitilintag arumbang asurutan da. Rumbang laan, Kapitan. Nakayumot ngamin na maminsan, Maray. Agpili kayumot ngamin iti tricycle apagluganan niyo. Amuyaw, uray saan ang napintas, basta nasaya at tigalad ti driver. Ayos! Na, ni Kwarog sa matidakda kamatam, Kapitan. Wunsa. Wan nga raud, italaang ana amiris ka, at talagagayam anasaya at ataon ni Kwarog. Uray kas jay akarag-karag ti tricycle na. Iso adi kumamit tin katkatawaan ani Kwarog. Ay na, Kapitan, jakmet katkatawaan ka. Maisursuro taklang kinibadong ko nagkatawa. Nakita? Bagbagaam ngamin ni pare ba daw. Adi na unay uyawan ken katawaan jay tricycle ni Kwarog. Wan, Kapitan, bayam, tabagaak ni badong ka. O anya Maray, nakasaritam ni Kapitan. Wan, Maray, imbagak amin kenkwana. Inistoryak, manipod drogay, aging gat ending na. Rumbang lang nga maamuan na day Maray. Sige, Maray, agawid akaw. Tadanasken nga ibagakin ni badong kaw. Sige, Maray. Badong! Badong, ayan mau. Adak, dito'y kusina. Badong! Kuna ni Kapitan. Anya tinapasamakin ka. Tulungan, nak. Naipit to'y sa akak dito'y kusina. Nayabuta nga, men. Ay, saus. Ay na. Ay, saus. Limtagan day ta sa akam. Nagsakit. Nasugat pa yan. Ay, naskan ama itaray ka ija ospital. Sino nga iti pagluganan ta? Nagado di ta tricycle. Mangpara ka na. Oho. Awanlat amokon kadagiti daduma at tricycle driver dito'y kabildatan. Agpili da iti pasahiraws. Iso ajay laang tricycle ni Kwaraw. Ay, addan amatitanos da ito'y sugat ka. Ay na, awan ti sabali anaanos kan nasingpot a driver nga agitulod iti pasahiros dito'y kabildatan. Iso amayat ka man no saan. Inak ayaban ni Kwaraw. Kwaraw, itulod taman ni tatam abadong ija ospital. Una na. Mala, intang arud sukunan. Una na. Ay, imbag ka pa'y Kwaraw. Tama minsan lang nga ayab kat umay kadagaws. Di mo pa'y damagan numano ti ibayad ka. Ay, sanak akas kadagiti daduma na natuyang. Kaya't ko ti makatulong iti kabarangaya. Apay, ano ni pare Badong? Ay na, nayabot ka no di saka na iji kusina da Maray. Takasanaw,
Narukupan jay kusina da. Ay, imbaglakit din Taad da ni Kwarog anaanos amang itultulod ka dagiti masapul ama ipan iti ospital. Ay, awan nga rod amare. Tano da dumalaeng. Damaganda pa'y nga umuna numano ti ibayad mo. Talaga, mare. Kasta dagiti kaadwan at tricycle driver dito barangay tayaw. Adda kat ti pinaayaban ni kapitan at tricycle driver iti barangay hall. Bagbagaan na kan ungtan na kanaw na iti driver. Wen tapno di datuladen ti saan anasayaat nga aramhed. Badaw, agawid tan tanaagasan kamutan. Sino nga iti pagluganan ta nga agaway? Ni Kwarog Ni Kwarog manay. Isaw tinangitulod ka data dito ospital. Inururay na taam mo na anarigat ti pagluganan. Basta kaday. Iso adimon uyawin di tricycle na. Tauray no aglatlatay kun karag-karag. Iti panawin ti panagkasapulan. Adda ni Kwarog anaanos. Wayne, sige nga raw. Wanya, agawid tayo. Agyaman Kwarog. Pasensya kan, takinatawaan, ken inuyaw mi iday di tricycle mau. Saan ay na maulit pa iday jay, Kwarog? Awan kanyak day jaya, tataba daw. Kunan ni Uncle Kaw, tulungan nak, tapno mapabarok ti tricycle Kaw. Iso nga ita, anusak pa'y lang jay daan. Ay, tatabadong! Uray daan ti tricycle ni Kwarog. Tanasaya at mati ugali na kas driver. Ala, sige. Didang tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin nun labida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon VJ Peclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Father Mark Batolne. May sapay asagot kada kayo ti FPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga orasyon amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanin nun yabida tayo, anay! Kapitan Inteng! Marikwana, papanan ni Kumarita atuyan. Jakman ama. Nakapayong mat nagpaamyanan. Ay, mapanman nga ta makichismisen. Ay, una yan day jay ako Marita. Saan ang maibusan iti chismes? Sapay nagpartak amag na. Win nga raw, nakalabas mo't gaya man. Kasla da kam kamakaman na. Win nga raw. Na. Na. Marikwanan. Kan-kanta mo ni Marituyang. Na. Wala randa. Maya mo ti panagkanta na.
Silang samot ti panagkanta na. Wan maray. Silang at talaga. Adakan kanta. Dituyang ko dayta, pare. Mabigbig ka, ti panagkanta na. Unay. Apay, pare, ngakat katawa ka. Silang mo ti panagkanta na. Anya. Dinggam silang. Ay, makaunget ako no kastati bagbagam kinituyang ko, pare. Pudnubot silang, pare. Ay, bawyam, jaim bagam. Ay, saan? Jak bawyan. Makaunget ako, pare. Uray Jak kaya't abawyan. Makaunget ka talagan, pare. Sinilang. Ay. Nagatubot din makitak abit pun. Rabiin ay. Kunak ngamin na makaunget ako. Hindi ka pa'y lagtal na. Maray, daytan ni Marito yan. Wan nga rod. Agawi din tanalpasin ang nagkanta. Marito yang, agawid ka ka din. Ay, wal, maray. Ay, dumagas ka pa'y dito'y tersena ni Marikuanang. Wan maray, hagi istorya tayo pa'y. Kukumaray, nangigyujay panagkanta. Ay, Marikuanang, ada nangigmaw. Ay, awam mo nangagmay, maray. Ay, apay ngay asaan nyo ang kat nagbig sige panagkanta. Ada nangigta, Marikuanang. Diyan ngay, silang anagkanta itay. Ay, si Kaday Jay, Marituyang. Oho, anya silang. Kat no nangigmimot anagkanta ka itay iti katuday. Ang silang ti panagkanta. Oho, kung namutlan na laing ka nga kanta. Nay, apay nga rod ang makaunget ka ngay, maray. Ha! Panawan kayo man langan. Virginio del daw ko. Wah! Ay. Nasaktan ni Marituyang iti imbagata. Makaunget akin manaw. Sikan tumot ngami. Inuyaw maw. Sika atin ang uyaw kang kwana. Duata. Nakabalis tamot laangan kan kuana. Ay, maray, anya nga taday to'y amarikrik na. Ay, anya ngay day ta amarikrik nam. Kasla kaya't kumutag kanta. Anya? Inaksamot ag kanta Siguradom laang nga awan manguyaw kan ka. Nagkapamanayin tuyang. Napanak nagkanta ijay amyanan. Apay di mo nangag ti panagkanta. Nangagaw. Kat gapo iti panagkantam. Nadanog kaw ni kumpari nga inteng. Anya? Inuyaw na kay ti panagkantam. Apay nga inuyaw na kat nagpintas ti panagkanta. Silang kanaw ti busis mau. Isu nga ini-street ko na. Ay naawan pa'y tinanguyaw iti panagkanta. Nila ang kapitan. Diyak mo ti palubos nga uyaw-uyawin da ka, tuyang. Siya, ti kalayngan nga kanta dito'y kabildatan. Uyawan da kedan. Dong-dongwan Ha? kanta. Ne. Unay-o. Sino diyak kan kanta? Ay, mabit lang tadinggak. Kasla maibusisa ka. Nagmayata, hindi pa nagkanta na. Anya? Dingga mga men. Aha! Amo ka, no asino tagkan-kanta. Sino nga iti aking busis iti na itatuyang? Nagmayat adinggay. Kasla ni Marikuanang. Nalaing magayam ako mansyon dahi ta abaak ako maray. Asino kada kami tinalalaing ako mansyon, badang? Ha? Ha? Di ka agbidot asumong bat? Di ka ilot-lotwan? Ay, sus. Nariga tayo. Di ka itimtimplaan iti kapay, sige ka. Ay, sika tuyang, tinalalaing ako mansyon. Hadayamot makaato di ta busis, mau. Talaga,
Lloyd! Ha? O sige tamapanak man na nagkanta. Nangngag ko dya pa nagkantam, Marikwanang. Kahit mayat matlaeng, Maray. Wan, mayat launay. Jay kinantak ti mayat, ngam jay pa nagkantak ngay. Mayat, Maray. Ang kaslamay mayat no siyak ti agkanta. Aniya? Ay padasak tuman mat ti agkanta. Nay, Maray, kita Ni manan marituyang day ta lumabas Nakapayong manan. agpaamihanan manan. Ay, mapanman nga tan agkanta Ay, laki di Di la maumuman. Ay, saan aya ako na maamapan kamot agkanta? Wan, Maray. Una amon ing kamot agkantaan. Wan nga agpaysoan niya. Isulakit din ti kanayon amang mangag nga agkanta. Ay, siyak man mat. Ala, mapankan Maray. Una am ni Marituyang. Darasem. Manjay Agkan-kantan. Dayjay manantikan kantaan nan. Saan ama uma? Iso nga rod amapan kan. Ingka magkantan. Tapno masukatan mamati mangag. Katuday di kalman. Katuday man itan. Makauma. Wan nga ron Imbag ko mamot Numayat ti panagkanta na. Kita manjay katuday. Bulong na tipuray payapa. Marituyang! Ay! Anya ka matan, Maray. Madamati pa nagkanta. Mangdisturbo ka? May samot alin niya day takan kantaem. Di ka pa'y makaadayaw. Dahito nga ron ti paborito ka kanta. Sakman mat ti kumanta. Ay, jak pa'y nalpas to'y kan kantag. Kasano amalpas kat may salaang mat alin niya ti amam. Hunay mo ti panagsasaumon, Maray. Siyak ti karkaretam. Say awan. Ala, panawan nak ditoy. Bayan nak ako man siya. Ay, sakmat ko maati kumanta. Ay na, saan nakpay anaumang agkanta? Urayom amalpasak ng agkanta. Ay, apo aya. Kita manday katuday. Ay, na yan. Bulong na pumay payapa. Ay, una yan, Maray. Day tamot latan alin niya Kita kantam. manday katuday. Tangkal, kunak man no bawal ti ngalaw-ngaw dito barangay tayaw. Apay nga di mangmangag ko nga kang kanta. Ay, naman din tuyang Rugi na itay bigat. Aging ga itama lang. Agkang kanta pa'y lang. Nadlaw mo gaya. Dahil mutlatan ti kang kantaan na. Ay, makauman adeng-denggay. Tiliwa mo na ada kita ngagkakantang kay. Agsakitan tilapay ko na. Anjak makangagan. Ay, ibaon ka man nga rab. Sa dinaw. Mapan ka ayan di pare ba daw. Apay. Ibagam apagsardengan na ni tuyang nga kan kanta. Wanang kay. Mapanakaw. Apay apasardengan ni tuyang ko nga kanta. Kit nagmayak mo, adeng ganti busis na. Makauma ka no nga main, tata. Amaw, pinagkunay ti dayta. Ni uncle mo manin na niya. At dangamin ordinan sa ti barangay. Bawal pa'y lang ti agngalaw-ngaw. Nang runa no silang ti agkang kanta. Asinaw tinangibaga asilang ti panagkanta ni tuyang kaw. Ni uncle ko
Nakaadon day tang uncle mo Kwaraw. Diya kon mapasinsyaan. Ing kapag sardanganan ni Nana Tuyang agkanta, no di mo kaya't amakaswan ni Nana Tuyang. Anya, makaswan. Anya kumatikaso na nga. Illegal singing. What? Kita manjay katuday. Yan. Bulong na tayo Yan. payapay. Yan. Pumanaw ka man di tao si kabadaw. Diyak pa'y nalpas nagkanta ka. Itay ka pa'y ngagkan-kanta. Saan mo pa'y analpasaya? Sad pa'y nga raw. Isardang mo day taan na panagkantam. Tagay, kaswanda ka. Anya, agkan-kanta aklaan kaswanda ka. Wayne, kaswanda ka kanaw. Iti illegal singing. Anya ngay kano ti dusa. May balod ka Mabalod ka, iti tumpal biyag. Anya? Isong agawitan. Lepas ang kumapay di kanta. Karugrugik pa'y lang. Warog, nagmalam nga awan nanggag ko nagkanta. Imbawal ngamin ni uncle ko ti agbidyo kay. Nasaya at mat no kasta. Makaswan ti mangipilit nga agkanta. Ay kat may mayat no kasta. Una, sana na sumakit ti lapayag. Kaya't na asawan, saanan ang makakanta ni Kumarik Atuyang. Sana na. Ay, laklakaam aya ti makaswan. Illegal singing ko naman. Nagdagsa na kaso na ita. Ay, amom ka day, do apay ang naragsakak ita marikwanang. Ay na, uray siyak, Mare, naragsakak mat ita. Ay, agpadpada tagayam. Nay, ang mga nagpada ti pakaragsakan ta. Ay, ibagam ti rason, no apay ang naragsak ka, Mare. Naragsakak, gaputa saanan ang makakanta ni Marituyang. Agkukupya ka talaga, marikwanag. Nay, apay manay. Tatamot ti rason, no apay ang naragsakak. Awanan ti kaagaw ko ama panagkanta, Mare. Apay, mapan ka manin agkanta. Katwan adaw ti naayatan iti panagkanta. Ay, nungay kaswanda ka. Patsamot. Dagitila silang titiliwanda. Ay, Dagiti kas ken ni Marituyang, amay may salaing alin niya ti kankantaan na. Ay, kasta? Iso nga inak manan agkantahan, Maribanan. Ay, Mare, umayak man mag. Uwan duwata amapan. Uwan kita man no di umapal ni Marituyang. Kukod ko naman ti sidain. Uray bungalak, agsidaklat tatuyang. Ay di mo matsidaan amin talasag Ay una yung day tamot dapan timbatim asidaag. Ha, dapan na ya day ta. Katway, anyang iti masidak dita. Ha, na. Day, adamot agkan tatuyang. Kunak no bawal. Mailasin ko ti busis dagitag kanta. Dagiti mo ako kumaray. Ay, bayam. Agkanta dalaang agingkat kay kaya da. Mga takit day. Ay, mapanak samot agkanta. Ay, saan ka mapan? Nambaram amapan? Kaya't mau, ti makaswan. Umapalak nga raud. Nay. Makdar ka matay. Ay, mangan kaditan, tamapanak agkanta. Mala, kukuha mo da ito'y lasag. Dapanan, ti sidaag. Aday ta. Ay, bagim aminan, basta mapanak agkanta. Ha, ay tuyang, agsubli ka. Magibabain ka manin ako nakaw. Agsubli ka. If them kanya kapanaranay, takasiak ama idasay. Ay, kukumaray, umayak man makikanta. Marikwanang, makikanta ka no ni Marituyang? Anya ti makunam?
No makikanta ka kada kami, say-saya atam. Ay, siyak pa'y mati ko na ayaw. Kabisado amin akanta. Sige man nga raw. Talo tayaw nga agkanta. Sige, agbilang ak 1, 2, 3, ready, sing! Dong dong wen kanto, onay Kita manjay katutay. Nayonan kanto. Bulong na ay pumay payapay. Ay na. Ay, aguray ka, marikwanang. Marituyang, sabali mo takang kantaan. Katuday mo lata. Manjay katutay. Ay na. Marikwanang, pasardingan. Bulong na Hoy, Marituyang! ay payapay. Sumardeng ka pala. Ay! Na! Ay, hapaw. Apay ngay, si Marden kayo matan nga agkanta. Ay sige kitay, agkakanta tayaw. Ha? Kita manday katutay. Marituyang, sukataman mat iti marunggay ti kantaam. Ay sige nga raw. Dahito lang amin katuday ti memorize ko maray. Sige baliwak marunggay. Kita manjay marunggay. Na, Ay, Bulong na ikatantasan ni Marituyang akaduhata. Mangdadain mo't win nga ron Kita Maray, ikatandakan! Ay nasan kayo matakas ta ako kumaray. Iraman dakmut Ala, kastulangan tapno awan tirire. Marituyang, no agkanta kami ni Marikwanang, agnganga kalatan. Tapno kaslagan kanta kalata, Sigay, wunan. Inugiyaw. Sigay. Sigay. Dong dong wen kantaw, onay, onay. Dayaronen kantaw, iti sinaman. Ay, kasta tipod nung agkukumare. Walang iwanan. Agkikinnaawatan kayo, tapno naragsak, ti panaglalangan nyo. Ala, sige. Dito ang tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod, iti dinto agkupas apadas, ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangay. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga orasyon amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw, at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan toy kakaysuna. Dawanan nung labida tayo anay. Kapitan Inteng. Duwati pato tatuyang
Apay aya, tagkarabilang mau. No umado dagita. Adon taon ti pato ta. Iso nga road, asaan tapay aparpartyan, tapaadun tapay. 2 plus taw, plus taon ti pagbalinan na. Ay, kat saan laang at 2 plus 2 plus 2 mas adun tupay. Manungay. 2 plus 3 plus 3. Di ka man ag plus plus akasta, tamaulawak. Basta, saan tapay la ida aparpartyan, tapno maduda. Uy na. Uray makasidsida akti karni ti pataw. Saan ta ngagpartay? Wan, ano sampay laang ti saan ngagsida. Di mo padpadasan at tiliwan dagiti dududwa apato ta. Ne, tuyang. Papanan na nga di may sa apataw. Rimwarmot diti arubayan. Ne. Mala, bayamon. Mapanmut makikaaruba. Maburing mut No ngay mapukaw. Saan? Amuna day tati agsublay. Dahan nagmunaya. Okay. Kitaham day dyan, At dapato di kalsada. Atin kuko nga ta iti data. Uy, nagturong samat dito'y arubayan yaw. Ay, daskan asan ang makaunag dito'y data. Tapay, mate. Kananda dagiti mula ni Antim Amasitas. Agungot tumanin. Anyangay nga ro ti aramidak. Nay, imo na yung kain. Ay, tiliwom tatalyam ti saka na. Wanang kain. Chip, apay din tayo mo apato. Ay, pulutan tayo, Nalukmag Parcintan, jipaut. Ay, kat una. Imbaga ni uncle ko parcintan. Isutin ang ibaga. Katwain, naglawag di imbaga na kanya. Anya tigatangam. Arak, kagawad. Nay, agiinom kayo manan. Imbaunak ni Chip. Sumipngetan. Bawal ti agiinom diti barangay nurabeen. Ni Chip mo ti kadwamay, kagawad. Uray pay. Agpulutan kami iti adobo apataw. Ha? Akim pataw. Jak amo, kagawad. Nay, amangan no addan to agbirok iti mapukpukaw apato na. Pato ni Chip dayjay, kagawad. Addaman damagag, maribanan. Anya dayta, maray. Adda ayataraken ni Kwarog apataw. Pangalaan na ngay kumaititarakan na apataw. Ay, kun kahit. Ay, saan adumakkel dagiti taraknen ni Kwarog. Tapyek dapay laeng parpartyenan. Nukasta. Nangalaan da ngay iti pinulutan da apataw. Adda aya. Adda, maray. Gimatang dantupay iti arak dito tersenak. Kasta aya. Ay, no adda agbirok iti mapukpukaw apataw. Ay, sigurado ani Kwarog ti suspitsaan da. Ay, wun maray. Awam magayam taraken na apataw. Agam, nangalaan da ngay iti pinulutan da. Tuyang. Ayan na di may sa apataw. Nay, apay abirokam kanyak. Kitjak met imbulsa. Sika ti mabatbati dito'y balay. Ay napanmet siguro nakikaaruba Ay, malimay. Adda ko man Ay, anya. Ay, amangan mo no pinulutan dan tuyang. Ha! Ay, saus! Idarum ko dagiti managpulutan iti pataw. No saan pa'y lang nga gawid inton bigat? Inkabiro ka na'y. Wag! Marikwanang, adala umay ko damagang. Anya day tamari tuyang. Adda nakitam alimabas dito'y tersinam apataw. Pataw? Wan, maray. Mapukpukaw ngaming jay patumikin ni badungkaw. Anya? Nalukmag day jay apato, may. Nakinay ti panagnana. Adda tiniliw da Kwarog apato idi kalman. Ha? Ay, saus! Amangan no isunday jay baray! Pinulutan dan Anya? Imay daing gatangan iti arak. Ha? Ay, isuday jay pato, may! Kunakong kat nga daw may agbiraw.
Apay ngay day taachip tanod tayaw. Kanakan pa'y mo't nga rod ni Kapitan. Agtiliw iti pataw. Kasjay na nga rod, Mare. Agtiliw da iti saan da ako kwa sa da pulutanan. Ay, anya ngay nga rod taramidag, Maray. Kat agreklamo ka akin ni Kapitan. Kasano ngay, kat kanakan naman. Ay, uray. Ireklamom lagta. Di lagbain. Agruaman. Enteng, berbero kan ni Marito yang jay pato da kan ni Pari Badong. Mapukpukaw? Wen, kat suspit sa may nga iso jay pinulutan da Kwarog. Ada pinulutan da apato? Katwan, ni kano Kwarog tinang tilew. Katwa da impatilew ko apato dekalman kan kuan na. Na, isun ajay pinulutan niyaw. Ay, makaungutak man ay. Ay, amok agasok manan dagita lapayag mo. Ay, paayabak ni Kwarog takasarita. Nay, sumungad ni Marito yan. Ha? Umayan dito'y balay. Diyak ko makayat ti umay dito'y balayaw, Kapitan. Apay adi mo kayat? Ang mga nupanunutam nga umayak lang makikapay. Awan mo't panunot ko akasta. Si kalaang ati akin panunot. Agam agure ka. Banang! Itimplaman ni Marito yung iti kapay. Wow! Ay, Maray! Ay, ikamiti gatas na! Ay na. Ay, mabainak ang makikapi ko, makapitan. Mabain ka? At tuyan ti kapen, Marito yan. Adda gatas na, Maray. Ay, adda Ay, ije pasurot na ngay at hinapay. Talaga ang nagbabain ka, Marito yan. Ay, wan, Kapitan. Ay, talaga ang nagbabainak. Ay, Maray, palaman ang mutin. Wan, Maray. Ay naman, nagbabain ka talaga, Mare. Ay na, Kapitan. Dandanik paikit din malipatan jerantak dito'y balayaw. Anya nga min ayaday, Jay. Jay patumay, mapukpukaw. Ha? Ada ka din suspitsayo ang nangala? Ni Kwarog, Kapitan. Sigurado ka? Ay, wan, Kapitan. Bayam ta kasaritak to ni Kwarog. Ang kapikakit di? Ay, aguray, Kapitan. Tor urayak pa'y tinapay ko pinalamanan ni Maribanang. Jay, wanted tayo matkanaon. Tapay. Jay, kano ngamin pinulutan tayo apataw. Danagmun aya. Si kaman mo, timawantad. Di ka kadimatanagan. Taapay asaan. Siyak ti makamaw. Imbaga ni Uncle Kaw, apulutanin tayo dahi di apataw. Nay, apakasta ti panagkit-kitam kanyak na natuyang. Tapno mangrek na ka. Makasugat mo't dagita pa nagkusilap, maw. Mariknam, Kwarog. Ha? Puraw mo't amin ang dagita matam. Napanan ngay tingisit na. Pinulutan nyo jay patumay. Ha? No saan nyo atarakag, saan nyo asidaon. Imbaga mo't ni Uncle Kaw. Imbaga na. Una na. Imbaga na talaga. Naglokon da jay Kapitan. Anya timbaga na. Gastoy nay. Kuna ni Uncle Kaw. Tiliwam jay pato. Talyam dagiti saka na. Ulutanin yun. Kuna na. Imbaga ni Kapitan Tikasta. Imbaga na nga raw. Kunak man no natak ng daya Kapitan. San mat gayam. Sorwan na kapay nga agaramid iti dakas. Nagkapwa, Mare. Ay, di ta paradaan da Kwarog. Kinumprontam ko man Ay, talaga Kahit inaklon na matlaay, nga iso tinang tiliw iti patoyaw. Wan Maray, kat amom timbaga na. Anya ngay, Imbaga kanu ngamin ni Kapitan apartyen na jay pataw. anya? Iso ako na. Asaan gayam anasaya at ti ugali day jay Kapitan. Imbaga na dayta? Wan Maray, iso timbaga ni Kwarog. Na,
Asino nga tati agsasao itipod no? Saan ako namasdaaw no kasta timbaga na dya kumparik ang kapitan tuyan. Puro mat ngamin kalukwan siya muna. Saan ang nasaya at ipanunot na? Saan mat ngamin na talaga? Kaano pa yan nakapanunot itinasaya at dayta ang kapitan? Jay pa'y pato ta timbaga na apartyenda. Kunak nga rod king ka. Asaan ang nasaya at ipanunot na dayta ang kapitan? Maribanag, imbaga ayan ni Kapitan ken ni Kwarog at iliwan na, kan partyen na di pato ni Marituyang. Ha? Dayta nga mintagwarwara sa damag diti kabildatan, Mare. Ne. Apay kumangay nga ibaga ni Inting dayta ken ni Kwarog. Dayta mo ti imbaga na. Ay, saan? Awan ti kasta nga imbilin ni Inting ken ni Kwarog. Mas daawak mo't ngarod, Mare. Ay, kaguran ni Inteng dagiti made nga aramid. Isu nga apay nga ibilin na kumatikas ta ken ni Kwarog. Ay, masapul amamuan tayo. No agsasao ni Kwarog itipod no. Inundan ni Kapitan ni Kwarog, Mare. Ay, rumbang laang nga ungtanda. Ay, kasta unay ka na apakaasi na kinangkel na. Amo na abasol tag parti iti saan natarakan, inaramid na. Uwan nga rod Nagmulta sinukatan na iti dua apato. Ay katwan rumbang laang maray. Ken dumawat kumaa iti pamakawan kada kayo ken ni Kabadong. Wan, rumbang laang akasta taramid na. Wan tapno agnakaman. Chief, mailiw ka nun ni Kapitan kan ka. Sana ka mailiw kan kuwana. Apay ka no, asaan kan alumablabas iji barangay hall. Apay ko malumabas ha. Tsak tupay tumaltalyaw ijay. Mabutang kan samat. Pagbut nga kumangay. Siyak tupay, mabutang kan ni Kapitan. Tamay sa akmet ang nagpulutan iji pato. Saan ka mabutang? Mabutang nga road. Aw, apay nga imay ka dito ayan ko nga ginina na. Kumay ko ibagakan ka, apapaayaban na ka ni Kapitan. Tsak nga rod kaya timapan. No saan ka amapan? Mamati akon at akrot ka. Sana katakrot kunak lang aruday. Askin ang malinisan tinagan ka. Tila ipagpagamit. Agungat ka man ang kan. Anya tinanggagmaw nga imbagakan ka. Nangagkumot nga imbagam at iliwak jay pataw. Win. Aminak nga imbagak dayta. Imbagam at iliwak jay pataw. Kan talyak jay saka na. Isumay. Kalpasan na. Imbagam maparche kaun. Anya? Kasta mo timbagam. Ay, di ka man agar aramid. Huwag mo timbagbagak apartib. Adda. Sa anak pa nga agkabakwarug, malagip ko pa ilang dagiti imbagak. Nakangagak ngay nga rod jay parcham. Ada ay ibagbagak apartib. Awan na ya. Awan. Ipapainak manin. Hindi ka man agar aramid iti saw. Kuha nga minangga. Sukatam di pato apinartiyo. Pangalangay di pangsukat kao. Tuwa, di sukat ma. May salang di pinulutan may. Dua ti sukat kao. Gunggunam ata naglaing kan tumot kami nga agparte. Iti di mo tarakain. Kaslamot nga minang kung ngayong baga mapartyon mi di pataw. Ay, awan ti ibagbagak. Basta sukatam di pato. Ay, Kwarong! Denggam ngamin ana imbag, ti bagadakan ka. Itikas na, awan tumaod aparikot. Kan, tapnosan ka, ama isagma. Ala, sige. Diton, tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanan ang labida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Fergie Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Father Mark Batolnek.
May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangay. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanin nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Marikwanan, kitaam ni Marituyang. Kitaam ti panagnana. Ne, apay ngay. Kasla matumtumba mo tang. Win nga rod, kan nagbuntog amag na. Ay, bumakit talaga ni Marituyang. Nakasarukod pa yan. Kan puraw amin abuok nan. Kada tayo atalaw, ni Marituyang ti kabaketan. Iso ti immo na akim mapsaut. Sino nga tati sumarunaw? Ay na, saan kumapay mat asyak atanay, awampay asawa. Makiasawa kang aminin, Ay, sos! Naidugmamatan ni Marituyang. Ala! Ay, di nan sama nakita tayo dakil abataw. Ay, ingkatulungan, Mare! Ay, agyaman tatinulungan na kwaraw. Awanan yaman na, nanatuyang. Ayan jay antiparak. Nakatinagan na aya. Ay kita man, tadyak makita ti pagnaak no awan da ijay. Nakaipurwakan na nga taya. Dayjay man gayam. Mabit lang talaga. Ay na, nagrigat at talaga ti bumakal. Adto yan ti antiparam, nana. Ay, agyaman na, kwarog. Ay, mabalin akibinan na. Ay, kato na. Sa dino ay ati papananyaw. Dita. Sige, itulod ka iti papanam. tulungak ko man ni Marituyang at tumakder. Adamatan ni Kwarog, tinulungan nan. Ne, agturongdan dito'y tersenak, Mare. Umay umutang dayta, Mare. Uray kitaam. Ne, nagdiritso damatang. Na, papanandangay. Wan nga rod, papanandang at ang agpaysa. Ay, Kwaraw, iturong nakmet ijay papanak. Papanam aya. Di ta abagatan. Anya ti aramida mi di abagatan? Basta, agururay dagiti kakadwak ijay. Ay, kita mankit day no dadan. Ha? Nagadumot at tao ti nakatugaw ijay? Ay na, gagayom ko dagita, Kwaraw. Hoy, agsusugal dan sa amay. Ay, sigay, dito yakon, ibati na kung ditaw. Ay, di sa rukod kaw, ibatay mo. Nang ituludam ngay kan ni Marituyang, Kwarog. Ija bagatan. Kunak no may gumatang. Kasta mo ti ipagarup kaw. Ngumapan mo't gayam makisugal. Anya? Nagadudang agsusugal ijay. Ay na, saan akayat ni Kapitan Tisugal? Sigurado nga gungat na ijay, numamuan na. Lakit di ah. Agtugaw ka lang di tatuyang. Kasi akaw, ti aglutaw. Ay, katun tadyak nga ron makalutaw. Ay, iyawat mo man kit di jay chinilas kaw.
Apay, dimla magaw atin ay ah. Ay na, bakit ak nga ruden ba daw? Kung nakapsot pa yun ti panagkita. Nakapsot ti panagkitam. Ang makapan ka pa mo dito abagatan na makikaaruba. Ay darasam kit di taglutaw. Sa ukala asaw. Ayan nan nga, jintad ko kin ka akwartam. Apaggatang mo iti meriendam. Ay nadamagam pailaan. Inggatang kong. Nangigatangam. Anay! Apay pinangur mo to'y sakang ay. Agluto ka kit dayn. Nagadukot adamdamagamaw. Mabisi na kaw. Pag sungrod kon sanday ta sarukod mo. Tay sumit yo sara mapagpangur mo kanyak. Ay, makatugawak mo't langay na mangan. Ay badaw iyala anak man pa'y iti danaw. Tumakder ka mo't na. Nay, pinangornak manay. Danom kunak. Pag serbyam to'y bakuten nga sawam. Di nakpay pagtugawin mo't tayong tuyan. Ha? Badaw. Anya? Ay, danom. Mabitlaan tayalaan ka tuyan. Atoy tuyan, tidanaw. Ay na, kunak no mataya kaw na. Ay, mga nakpayam. Inayadam nga minti agsubo, tuyang. Tamangan mo maispalan ka manayin. Ay, nayunam kit ni daytoy sidaan. Na. Ay, nagimas. Nagadonti ka nam, tuyang. Limit mari tuyang day kasumungan. Nay, when nga agpaysaw, nay, Ay. duwan ti sarukod na. Agsumbangir nga ima na tinakaigam iti sarukod. Di natansamot nakita. Ay, mari tuyang! Ay, sikaday ka, kapitan. Apay, di nakmabigbigan. Na, Ay, kwa. Diyak makabigbig no adayo, kapitan. ay, maray, apay ngay, duwamot tanday ta sarukod mo. Ay, wala maray, tanakapsutin dagiti tumengkaw. Papanam aya maray. Ay, di tabagatan, kapitan. Adayo di taabagatan. Kanapay adi nakakadwaan ni Badaw. Nagsadot day jay. Maray, anya ayati mapan mo aramiden di taabagatan. Ay, sikray. Sikan samat amin tagtrab-trabahon kabadong. Wad maray. Tanya ngay. Kinmapsot mo ito ni tuyang kaw. Di na kan matulungan. Saanin maray. Siyak amin ang timangyawat iti kasapulan na. Kibinag pa yan ang bumaba iyaagdan. Ay, una yan. Pagkapsutan na amin ang maray. Manganlaang ti pagpigsaan na. Na, kano inal daw alumabas dito'y tersenak? Mapangarod ka no, kahit kadagiti gagayim na ijay abagatan. Anya nga'y ti mapanararamidan ijay. Makis-istorya Ay na, di mo ka di amaw, amapan makisugsugal ni kumari tuyang di taabagatan. Anya? Ay, ati paam ni Marituyang kabadong. Kaguran ni Kapitan ti sugal. Amangan no ipatiliw na idan umaamuan na nga agsusugal da dita. Badaw! Umayeng! Itay kapay ngay ayaban. Aglot-loto ang ngamin. Diyak makaulay dito'y agdan. Umay nagtulungan. Taltalo lang may atukad day taagdan. Di pa'y maulay. Anday, pinaut nakmanay. Reklamo ka la, reklamo. Bala, iuli na kaun, tamabisi na. Ay na, sapay nagdagsen ka. Kaya't mautapang uran ka manan, Iuli na kwan no saan. Malalala, agkapit ka kanyak. Ay, inayado ba? Ay na, nagdagsen ka na ya. Ay, muna nga adang day tayo. Saan ka mawait? Ay, Batangan! Anay,
to'y sikit ko. Ay, Ay. tumang ka. Nagsay. Kano natin nagni Marituyang iti agdanda, Mare. Anya. Iso anak kakubo amagmag na. Nay. Isumot day ta lumabas. Na, papananangay nga ta. Agpaabagatan manen Ay na. Natin naglangarudan. Ngam agpasyar pailaeng. Makisugal, kunamkit di Anya. Kawan, makisugsugal ni Marituyang di tabagatan. Ay, Ang amungatan ni Kapitan Daytan. Pudno timbagak angkal. At pagsusugalan di tabagatan. Iso ti papanan ni Marituyang. Wanangkal. Ay, bakit anda dya sugador? Win nga raw. Nagpaitulod pa'y kanya kidi na minsan. Ay na, kakaasya magmag na. Marigrigatan pa amag na. Kaya mapangaya makisugsugal. Inal daw amapan makisugal. Ay, naskin ang mabagaan tapno sumardengan na makisugsugal. Aw, tataba daw. Nanatuyang. Papanan niyaw. Mapanmealaan di pensyon ni Nana Matuyang, Kwaraw. Ay na, makinistorya ka pailaan. Mapantakiday. Ay, aguray kamot atuyang. Mang para ka din iti tricycle apagluganan ta. Apay amang para akpay laing. Ni Kwarogan ati mangitulod ka data. Kwarog, mabalin ka day. Mabalin na. Ay na, day ta karag-karag at tricycle nati pagluganan ta. Ang mga no nagbuntog mat at umaray. Ay, saan mo't nanatuyang? Uray karag-karag to'y tricycle kaw. Napartak ti taray na. Imbag, tanaalam mo, day ta pensyon mo, tuyang. Wen, agawid ta. Agawid tan adagaws. Adarami daw. Kunak man no mapantapay gumatang iti maintenance mo. Maintenance asasawam. Ano mo ngay, day ta naawat mo a kwarta. Inak isugal. What? Barang mga bakak. No mga bakak, sakto gumatang iti maintenance ka. Gumatang kaitan. Ay na! Isuro na kidain. Na. Aw, ayan ni Kwarog. Ayabamon taglugan tayo di tricycle na akarag-karag. Nagbuntog mo ti pa nagpataray mo, Kwarog. Napartak lang nga rodain. Darasang tamala daw ang amapan makisugan. Di mo ka di apura, ni Kwarog, tuyang. Ay di ka man sumanaw dita. Nay, asidag tayo ni Tibalayaw. Sige, Kwarog. Ibaba na kami, ije balay may. Agluto akaw. Kat ni Nana Matuyang, aginanamot tayo, tanabanaw. Anya na ba nuga sasawam? Ay, Kwarog, idiritsom ije abagatan. Nya, Siyaktag bayan, iso asyak ti surutaw. Makaungotak na. Ay, sige. Idiritso ka rodain. Darasam. ay bumaba akong dito'y Kwarog. Yak kaya ti sumurap. Sigay, agluto ka tainton sumangputak. Manganlaang ang daramidag. Nagaduda manen nga agsusugal di abagatan, Kapitan. Ay, nadamag ko nga raw. Adda ka no ni Marituyang di makisugsugal. Talaga asaan asumardeng na dya bakit? Kano na pan na insugalan tay pensyon na. Imbes nga gatang na iti kasapulan da. Sugal na kita. Nay, pulisa mo, dagajay maray. Wen, kabadawng, naggapuda di abagatan. Anya nga tinaramid da. Napandati niliw adagiti agsusugal dita. Anya. Amangan numaysan ni Marituyang kadagiti natilew. Ay, saus, delikadaw. Bawal nga minti sugal diti barangay tayo. Imbagak mo, day takin ni Tuyang kaw. Kahit di nakadinengag. Ay, jak inulitin tapang urin nak, Mike. Awanan Tiniliw da nga rodan ni Marituyang. Ay, agbabawi akbadaw. Amaw mabawal. Impilit mo lata ti makisugal. Ay, awanan tinabati pensyon ka. Ay, talaga nga awanin Ay, ni Kapitan ngay,
Ingkayaban, tapno makisarita ka na gito'y pulisa ng tiliw kanya. Ay, mabain akong tuyang. Ay, di ka lamasyanan dito'y asawam abakay. Di ka lamaasyan to'y asawam alakay. Agpadpada talang may ako mabsutay. Anya manin, ti pagapaan yaw. Ay, nasaya at tadakan, Kapitan. Ay, mabain akong kinkaparay. Sika nga min marito yan. Ron bang agbayin ka ba't Iparparit ko lang nga roon ti agsugal dito yung barangay. Sika pa'y abak-bakitan, ti mapan makisugal. Kapitan. Amumot akagurak, ti anyaman aklasin ti sugal. Ay, iba daw. Ay na, mahay blood aksan. Ay, mahay blood akaw na. Agas na kay. Ay, awan tinagatang may paray. Ha? Kainon una na tinakisugal. Ngam gumatang itiagas na. Ay na, maulawa. Makisugal tumot nga minting kaun-unain. Anya ita. Pare! Oh, tuyan. Asus. Anya ti makunam. Ay, numatayak nito'y. Alalian kayo, amad. Matiyak, pare. Ingkay padoktoran. Hindi gatanga may tiagas na. Ay na. Ika na, pare. Ay, Hindi ka nga binin makisugsugal marito yan. Nagbalbaliw ka na. Last chance mo, data. Ay, nanatoyang. Ado dagiti rumbeng ng kaaramidan. Saan aday ta makisugal? Taawan na sayaat nga itdan na. Ay, lasigay. Ditong tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Father Mark Batolne. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan.